Вести Дагестан. Ххирасса лакрал миллат. МахӀачкъалалив ФМ 100-лий 3 ва 6 ва, Дарбантлив 100-лий 4 ва 6 ва, Хасавюртлив 100 ва 1-тӀай зун Салам рашал Дагъусттаннал хавар дудисса информациялул программада чиндурну бурана Рената Саидова. Режиссёрнал пултрачӀа бур Светлана Саидгьусейнова. Цал кутӀану ниву мунния. ДягӀвилул ветерантал бярча бунни Дагъусттаннин дурил аьрххилий укӀса Ухсунил Кавказрайсса Аьрасатнал президентнал вакил Виктор Чайкал ва Дагъусттан Республикалул бакӀчи Владимир Васильевлул. Дагъусттан Республикалул Халкьуннал Мажлисрал ирглийсса 44-ил чинсса сессиялий ххалбивгьунни Аьрасатнал Конституциялулсса даххана шинартӀу ххалдигьаврил масала. Хушаврил байрам ва аьпалул ва пахрулул шин тӀайла дуккаврил масала ххалбивгьунни Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал заседаниялий. Дуниялул хаварду. Уттивеннай ва цайниннай хӀартарзану бусанну. Дагъусттаннин дурил аьрххилий укӀунни Ухсунил Кавказрал федерал округрайсса Аьрасатнал Федерациялул президентнал вакил Юрий Чайка. Аьрасатнал Федерациялул президентнал ихтиярдашалсса вакил хӀисаврай Дагъусттаннин цал чин улкӀусса Чайкал ва Дагъусттан Республикалул бакӀчи Владимир Васильевлул ххалбивгьунни республикалул багьу-бизу ва маишат ххичӀунмай баврин багьайсса масаларду. Микку гьурттухьунни Дагъусттан Республикалул Халкьуннал Мажлисрал председатель Хизри Шихсаидов, Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председательнал ва бакӀчинал администрациялул кайлувчи Владимир Иванов, республикалул биттурбай властрал кайлувчитал ва мукунма цаймигу. Юрий Чайкал цала ихтилатра вучӀурчӀавдунни цува дурил аьрххилий лавгшиври Ухсунил Кавказрал цаймигу субъектертӀайн, хасна Ингушетиянавун, Кабардино-Балкарнавун ва Карачаево-Черкеснавун. Жул аьрххилул мурадну хъанахъисса региондайсса тагьар ххалдигьаву ва субъектру ххичӀуннайн дансса ххуллул къарттарду сакиндаву, увкунни президентнал вакилнал. Дагъусттанная ихтилат буллаймунал чӀурчӀавдунни республика хъинну авадансса душиври хасну тӀабиатрал сурсатирттӀал чулуха: нафтлил, газрал, хъатрибайсса материалданул ва дарувсса шинал. Зу республикалий хъинну чӀявусса цӀанихсса тарихрал кӀантӀурду бур. Дул пикрилий республикалий щаллу дан аьркинни туризма ххичӀуннай дансса цинярдагу шартӀру, увкунни Чайкал. Муналдалагу ухбусунни Ухсунил Кавказ ххичӀунмай бан дуллалисса давурттӀал чӀарав федерал центргу бацӀлай бушив. Дагъусттаннайн багьайсса масалану хъанай бур республикалул багьу-бизу ва маишат ххичӀунмай баву, хасну инсантал зунсса кӀантӀурду щаллу баву, захӀматрал харжлу ахъ баву, ятинсса гӀурчӀру хъатрал щаллу баву ва мукунма цаймигу. Аьрасатнал Федерациялул президентнал вакил авцӀунни цӀулусахшив даруччаврил сфералий. Жула республикалий ацӀазара инсаннан ккалли хъанай бур зубиллий мукьа хӀакинтал, ми данивну Аьрасатнал ми ккаккияртӀах бурувгун чан сар. Мукунма чанну бур данивмул даражалул медициналул зузалтхьу. Юрий Чайкал тавакъкъа бунни му масалалул ялув бацӀан. Бюджетлал му политикалий ихтилат буллай Чайкал чӀурчӀавдунни 2016-кку шинал Дагъусттаннал бюджет щаллу бушиву 2018-кку шинах бурувгун 180 процентнал. 2016-кку шинал налукӀирттӀайнусса ва налукӀирттӀай дахъасса республикалул бюджетравунсса дучӀия хӀисав хъанай дур 108 процент. Владимир Васильевлулгу бусунни республикалул багьу-бизу ва маишат ххичӀунмай бан дуллалисса давурттӀая. Муналдалагу барчаллахрал махъру кунни хъамаличунах Аьрасатнал хъунама прокурорнал къуллугърай зузисса чӀумал чӀарав ацӀаврихлу. Хасну республикалул прокуратуралул десант тӀайла буккаврихлу. МичӀчӀардай дирхьусса Дагъусттаннайсса даххана шивурттӀугу, увкунни Васильевлул. Региондалул бакӀчинал бусунни ишбашаранчий шивхьхьутула дуккан дан дуллалисса давурттӀаягу. Инсантуран зунсса кӀантӀурду щаллу бан дуллали муния ва ятинсса гӀурчӀру хъатрал щаллу баврия. Мукунма ихтилатру бунни Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председательнал цал чинма заместитель ХӀажимяхӀяммад ХӀусайновлул ва республикалул шяраваллил хозяйствалул министр Абзагьир ХӀусайновлулгу. Минналгу бусунни республикалул дотационна селирай дан дуллалисса давурттӀая. Муния махъ Васильевлул ва Чайкал Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал хъатраву шадлугърайсса тагьарданий буттал кӀантӀул цӀанийсса хъун дягӀвилул ветерантуран «ДягӀви къурталхьуну 75-шаврил юбилейлан хасдурну» тапшурдунни медаллу. Владимир Васильевлул ва Юрий Чайкал ветерантуран чӀа кунни цӀуллушиву лахъисса гӀурну ва буллухшиву. Дагъустай Республикалул Халкьуннал Мажлисрал ирглийсса 45-чинсса сессиялий халбивгьунни Аьрасатнал Конституциялув дурса даххана шаннардухъ халдигьаврил масъала. Сессиялул даврив гьурттушинна дунни Дагъустай Республикалул БакӀчи Владимир Васильевлул. Сессия тӀивтӀушив баян бунни Дагъустай Республикалул Халкьуннал Мажлисрал председатель Хизри Шихсаидовлул. Мунал бувсунни халбигьлай бушив ца масъала, мунгу хъанахъишива Аьрасатнал Конституциялувсса даххана шаннардухъ халдигьаврил масъала. Конституциялув даххана шинна дуллалисса чӀявчин ашкарасса властрал органнал къуллугъру ва мунил хӀакъиравсса цаппарасса масъалартту биттурбаврил даража ларил даврил закондалул хӀакъиравсса ихтилат бунни Дагъустай Республикалул Халкьуннал Мажлисрал депутат Алаутдин Мирзабалаевлул. Мунал бувсунни Конституциялув дурса даххана шиннардал хӀакъиравсса закон кьамул дуршива Аьрасатнал Паччахьлугърал Думалул ва тӀайла дуркшив Федерал Мажлисрал халдигьин. Миккугу кьамул дурну мукьах тӀайла дуккайсса региондалул законну кьамулдай властрал халдигьин. Ми даххана шиннардал мукьва масъала щаллу буллай бушибу бувсунни докладчикнал. Хасну ми хъанайбур цалчин багьу-бизулул кулпатрал ахӀвал ххуйбаврил блок. КӀилчинмур Аьрасатнал Конституциялул килушиннаралул жуламур билаятрал ихтияртту венминнал хьхьичӀ дуруччинсса шартӀу законналин бувну щаллу даву. Дуниялул билаятирттал сакин шиннардал кьамул бувсса хӀукмурду бакьлай бакъа хьурчан Аьрасатнал Конституциялущал ми жува биттур къабантӀиссар. Мува иш аршарайнгу багьлагьиссар. Шамилчинмур масъала хъанайбур властрал демократизация ххишала дулла лаву. Аьрасатнал Президентнал къуллугъирттава цаппара бихьлахьиссар Паччахьлугърал Думалий. Мукун Аьрасатнал хӀукуматрал председательнал, вице-премьертурал ва министртурал кандидатурарту ккаккан дуллалиссар Паччахьлугърал Думалий ва виваллил иширттал министерствалсса личӀанний. Федерациялул Советрин багьлагьиссар гужирдал структурардал органнай зунми халбигьаву. Диялсса даххана шиннарду дурну дул кӀантӀул властрал къуллугъирттал хӀакъираву. Мукьилчинмур масъала хъанайбур биттурбай властрал къуллугъирттал гъуш ххибаву. Конституциялув дурса даххана шиннардайн бувну агана Президентнал хӀукумат отставкалин тӀайла дукларчан цингӀуппа министртал давурттая букьанбан аьркинссар къатӀутӀиссар. ХӀукуматрал хахбаххана къа хъанахъиссар. Агана Президентнал ккаккан дурса хӀукуматрал председательнал кандидатура Паччахьлугърал Думалул шамилла кьамил кьадарчан, Президентнах дуссар ихтияр, амма бурш бакъассар Дума итабакьин. Ми даххана шиннардал хӀакъиравсса ихтилатру бунни депутаттурал, фракциярттал вакилтурал. Сессиялул ахирданий Дагъустай Республикалул Халкьуннал Мажлисрал председатель Хизри Шихсаидов трибуналин увккун бувсунни Конституциялув даххана шиннарду дайсса зузи группалул шарикисаврай Аьрасатнал Президентнащалсса хьунал кьуврия ва депутаттурайн авчаву дунни ми даххана шиннардахлу чӀурду булун. Суаллувай ихтилатру къуртал хьуну мукьах Конституциялув дуллалисса даххана шиннардахлу чӀуллу буллунни 62 депутатнал. Раххуннал я мунихлу, я къаршину чӀурду къабуллунни. Хушаврил байрам ва аьрпалул ва пахрулул шин тӀайла дуккаврил масъала халбивгьунни Дагъустай Республикалул хӀукуматрал заседаниялий. Мудачин дурса Дагъустай Республикалул кӀулшив дулаврил министр Умупазил Умаровал бувсунни му шин тӀайла дуккаврил мурад бушив ялуннанисса ник буттал ватан ххирану тарбия даву. Дуллансса давурттая бувсунни жагьилтурал иширтталсса байсса министр Камил Саидовлул. Мунал кӀицӀ бунни ккаккан дурну душив зувилунния лирчусса давуртту, акцияртту ва мидан аьркиншиврия баян бувну бушив цинардагу муниципал сакиншиннардайн ва кӀулшив дулаврил заведениярттайн. Уттинин дуллай бивкӀсса «Георгиевская ленточка», «Вахта памяти», «Свеча памяти» ва «Бессмертный полк» акциярттал ялун ххидан тӀийдур аьпалул багъ, яни «Сад памяти», аьпалул чичрур дутӀисса акциярду. Заседаниялий яла хъунмур чӀурчӀав дуллай бия «Бессмертный полк» тӀайла дуккаву хушаврал кьин барча давриву яла агьамур иш бушиврий. Жагьилтурал иширтталсса байсса министерствалул ва «Бессмертный полк» тӀайла дуклаккисса штабрал ккаккан дуллай буссар мунил ххуллу ва дуллансса циннигу сакиншиннардал давуртту. Му бакъассагу ххибунни ветерантуран суратру хъунидансса кумаг бантӀишиву МФЦ-ардал. Вице-премьернал бигарбивхьунни «Бессмертный полк»рав гьурттушинна дуллансса инсантал районнаяту биянбансса транспортрал щаллушинна даву. Жагьилтурал иширтталсса бай министрнал бувсунни ми давуртту лайкьсса даражалий тӀайла дуккансса волонтёртурал корпус щаллу буллай бушиву. Заседаниялий кӀицӀлаглай бия хушаврал кьинилун хас дурсса цаппара давуртту дурну къуртал дуршиву. Мукун миннул сияхӀраву дур блокадалул 80-гу Аьрасатнал аьпалул кьини ва му тӀайла дуркшиву 10 мукьдушлий рахцӀалла школардай. Хушурил чичрур дутӀисса акциялийну Юнармиялул суккушиннар давусса гӀарчӀал дирхьунни рейхстаграй ттугъ бившусса Дагъусттанлув ГӀавдулхӀакин Исмаилалул сурат. Апрель-майзуруй мура акция тӀайла дуккантӀидур Буйнакскалийгу. Умупазил ГӀумаровал чӀурчӀу дунни ТОКСрал даву лягӀли чӀийсса мягӀна ккуртӀсса даву душиври. Му слёт апрельданул 44-ннийн тӀайла дуккавлил хӀадуршиннарай бувсунни штабрал начальник, Дагъусттан Гостелерадиокомпаниялул директорнал хъиричӀу Салам Хавчаевлул. Ялагу бувсунни тӀайла дуклаккишиву ХьхьичӀумур дягӀвилул музей тӀисса конкурсрал хушурил диктант тӀавла дуккаврия. Заседаниялий кӀицӀлаглай бия хъуннасса тӀалувшинна душиву хушурил юбилейринсса давуртту ларайсса даражалий тӀайла дуккаври. 2026-нал Къиримнал ва Дагъусттаннал данившаллу дантӀидур цӀусса муххал ххуллул маршрут. Къиримнал муххал ххуллул директор Алексей Гладилиннул бусаврин бувну федерал компаниялул шшаллу дантӀидур Аьрасатнал мукьва цаймигу шагьрурдашалсса муххал ххуллур дайнусса дагьару. Му муххал ххуллу дитӀиндиссар цӀусса Къиримнал ламуйх. МахӀачкъалалив тӀиртӀунни «Все оттенки пастели» тӀисса цӀанилусса Дагъусттаннал художник Шамил Закарьяевлул суратирттал выставка. Микку ккаккандурну дия художникнал 60 лирччусса суратру. Му бакъассагу хъамаллурашша бюхълай бия ххалдан авторнал мобильный телефондалин рирщусса суратру. Закарьяевлул бусаврин бувну Дагъусттаннай му техникалийну сурат дихьавуттигу машгьурну дакъар. Ттун ччайбурттула суратирттайну му магьиллурал жура машгьур бантӀий, ур художник. Жу бусардун цӀусса хабарду. Утти вичча дишара хъиривсса передачалху.